Hei tuzan ah kan dihlak tein i ruahṭi hna usih ti ka duhmi kan thawngṭha tlangtar cu na thinlung dihlak in na ṭuanvo kha zul ti si lai. Tuzan ah kan dihlak tein i ruahṭi hna usih ti ka duhmi kan thawngṭha tlangtar ahcun na thinlung dihlak in na ṭuanvo kha zul ti si lai. Na thinlung dihlak in na ṭuanvo kha zul ti si lai i phungthluk bia dal hnih caang hra ka rel lai. Phungthluk bia dal hnih caang hra. Zeicahtiah fimnak cu na lung chungah a lut lai i na lungthin caah hngalhnak cu a nuammi a si lai. Phungthluk bia dal hnih caang hra. Zeicahtiah fimnak cu na lung chungah a lut lai i na lungthin caah hngalhnak cu a nuammi a si lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thlacamnak nih ṭhatlonak thilrit chungin a kan luatter khawh. Ka van nawh rih lai mu. Thlacamnak nih hin ṭhatlonak thilrit chungin a kan luatter khawh. Fimnak nih ṭhatlonak lam in a kan luatter khawh ve. Ai dang kha mu. Ka van chim ṭhan lai mu. Thlacamnak nih ṭhatlonak thilrit chungin a kan luatter khawh. Fimnak nih ṭhatlonak lam in a kan luatter khawh. Hi ka zawn te ah hin kan dihlak tein kan thinlung dihlak pek in Pathian bia kha ti van ngai hna usih ti kha sawm kan duh hna. Ka van nolh ṭhan ta lai. Thlacamnak nih ṭhatlonak thilrit chungin a kan luatter khawh. Fimnak nih ṭhatlonak lam in a kan luatter lai. Pathian nih tawlrel khawhnak fimnak an pekmi chungin hong ka luatter, hong ka luatter tiah khin thla va cam hmanh law Bawipa nih cun luatter khawhnak fimnak an pek cang caah khan an luatter ti lai lo. Tahchunhnak ka van lak hmanh lai mu. Tahchunhnak ah Bawipa innka hong ka on piak tiah thla kan cam hnga. Nam Pathian nih le kha innka onnak ding khan tawh kha an hei kan pek cang. Tawh a kan pek cang. Nam kha kan hngal thiam lo. Kan hngal thiam lo le Bawipa innka rak on piak, innka rak on piak tiah kan ti. Nam Bawipa nih cun ya tawh pei kan pek cang kha nangmah nih pei na on ding si cu ti kha a kan lehnak cu si. Nan caan tampi ahcun mu kanmah aiawh khin Pathian nih khin tawh hi ong seh law kanmah aiawh khin inn chungah khin Pathian khi lut seh tiin khin Khrihfa tampi kan ruah dan a rak si. Sinatein Bawipa nih cun khatakhan khatiang kha an tuahpiak hrimhrim lai lo. Cucaah cun tuzan hi kan thawngṭha tlangtar kha na thinlung dihlak in na ṭuanvo kha zul tiah ka tinak kha si. Nangmah lei kap in ṭuanvo na ngei ve. Pathian lei zong in Pathian lei in hin ṭuanvo a neih ve bantukin nangmah lei kap zong in ṭuanvo na ngei ve timi te kha tuzan ah kan dihlak tein thuk deuh in i ruah ṭi hna usih ti ka duhmi cu si. Caan tampi ahcun mu Bawipa nih hin kanmah a kan fialmi khi amah kan fial chin tawn cu. Kanmah a kan fial bakmi khi kanmah tuah ding simi khi mu kanmah tu nih khin kan fial chin tawn Bawipa hi mu. Cucaah tuzan ah Pathian nih tawlrel khawhnak fimnak an pekmi chungin khan luatter ding in Bawipa hal kha cu ngol cang hna usih ti kha tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Mah nih a langhtermi cu Pathian ṭuanvo a um i na ṭuanvo zong a um ve timi kha na theih hrimhrim a hau. Mu Bawipa cu a biakam tlinter awkah hin zumh awk tlak te um biahalnak cu na ṭuanvo ah khan zumh awk tlak tein na um ve maw timi kha biahalnak cu si. Tahchunhnak pakhat ka van lak hmanh lai mu. A luan ciami kum hnih a si lai tiah ka zumh i maka thlacamnak tlang kan rak i ṭhial ka tlawmpal ah hin si i telephone a rak ra. Telephone rak ra i ka fanu Mengku maw tiah a rak ti i ke upa nawn aw khi si lo ka si ko hi tiah ka ti. Ka fa zaangfahnak ten chawnh khawh na si la maw a ka ti. Ka si ko tiah ka ti. A ka ti mi cu tu hi harnak nganpi kan tong le kan lungre a thei tuk mu. kan thinlung hi buaibainak in a khat ko ee tiah khan a ti. Le zaangfahnak tein thlar kan campiak ti khin a ka ti lai ti khin ka ruah i a timi cu zaangfahnak tein kan sinah hin na rak kan tlawng kho hnga maw tiah a ti. Le ka timi cu zeitik ah tiah ka ti. A si khawh cun thaizing hmanh kan duh ko a ka ti. A si khawh cun thaizing hmanh kan duh ko a ka ti tikah khan ya mah tluk emergency bantuk in crusade sawm cu zeidah a cang hnga tiah ka ti le ma cu ka nu chim chung awk hna ka ṭha hnga maw tiah khan ka ti le a ṭha a ṭha tiah khan a ti la timi cu a tawifiannak tuzan cu ka van chim ko la mu. A van chimmi cu ka fapa hi te a u le suhsi a tuahmi an um i mah kha delivery puh khi a bawm hna ti le truck kha a u le a far le truck kha ai mongh i cu suhsi an leihmi kha motor hnu lei khan a chiah tak khan delivery kha a va chiah tawn a ti. Lama ah khan motor kha a va mongh le zingka tein a va si tikah khan cun state dang i ummi a farnu he khin telephone khin a kal pah an i chawn ko le an chim tawnmi khi ti ka mit kei au ko nain ka thinlung a thi tiah an ti tawnmi khi aw ma kha a mit kha ai au ko mongh ko nain a thinlung kha ai hngilh le si ko la lam ka pahnih um le meika hi kalnak si ma cu khonnak lam pahnih lawng bak um ma cu cu amah lam a si lomi bak ah khan pin lei kha va mongh ciamam hi pin lei a rak rami he bak khan hi bak hin an i ṭeih ko hi an i ṭeih tikah khan a ṭeihmi pa kha cu a thi colh. A ṭeih le cangka bak ah khan a ṭeihmi pa kha a thi colh i a ṭeihmi kha palik a rak si. I a min ah Peter timi rak si. Amah kha a ruh a kiak. A ban ruh kiak. Mah kha kha an dirhmun cu si i mah kha case pahnih a nei. Pakhat cu traffic case si i pakhat cu criminal case tiin case pahnih a si. I thong zong saupi a tla khomi si tangka zong tampi liam khawhmi liam dirhmun ah a phan ka ti la cu te mah khan mah ka kha a si le atu ka fapa hi hru ei ti mah ka ti. Tahchunnak ah mah thawngpang a rak theimi kan member chung i mah thawngpang theimi nih khan aw pei kan va leng hna la ti Laimi cu ti mah bantuk thawngpang i theih khin kan sia rem lo le ho paoh kan sia va kal i va len i thlacam piak te thinlung kan nei cu mu. Maka innka hi tiam van kingh bak ah khin a cu vai keimah tlaih ding ah an van ra cang cu ka ID le vai ka bank card ka hei thupu hei ti bantuk khan a kan ti ti mah te kha hi cu ka fa hi a thinlung peitu hi a hmaan ti ṭung lo mah ca cu zaangfahnak tein na rak kan hon hnawh ahcun kan duh ko tiah khan ti. Lam ah khan thla ka cam thla ka cam lo Bawipa ka kal la maw tiah thla ka cam lio khan ti Bawipa bia a rak rami cu kal kal nangmah lawng kal hlah u na dawt he khan kal u ti kha Bawipa bia ka sinah rak rami cu si. Kal law nangmah lawng kal hlah u nan nupa in va kal u ti kha Bawipa bia rak rami cu si. Mah lio cu ka dawt hi a rian a ṭuan rih mu zung rian a rak ṭuanmi kha a ṭuan rih a ṭuan rih le ka dawt cu tucun Bawipa aw ka theih le a si khawh chungin cun kan nupa in kan kal la Bawipa bia rami si caah hin ka ti la a si cun si ko cu te a ka ti le rianṭuan ai lim hnu in khin kan hei kal te cun zan 12 ah kan phan u an sin ka zan 12 kan phan zan 12 tiang te cu ṭhut bu ten a rak kan hngah ko a rak kan hngah ko i ka dawt nih khan zeitin thla na case hi zoh a ngah maw tiah ti le case number te kha a piah mi si tiah ti te khan ka dawt nih khan phone tein khan a case number te cu a van ṭial tik a van ṭial tikah cun atu ka van chimmi traffic cu le criminal tiin khan a case cu rak um i motor an i ṭeihnak an i ṭeih dan a fah ning vialte zong khi pung khin an suai le an langhter dih u mah kha dirhmun kha an rak phanhmi cu si. Mah zan ah khan ka zoh hna ah khin ti ka thinlung khi ka chim thiam lo ka it kho ti lo zaangfah nang ka khat ve ka ti la cu mah khan thla ka cam i ma cu ti thla ka cam lio cun Bawipa bia rak ra ṭhan. Bawipa bia rak rami cu mah motor ai ṭehmi pa kha thlakhat an zarh li a um i zarhkhat ah ni thum ni thum ni thum ni thum in ka sinah rawh in thlacam seh timi kha maw David fapa ka zaangfah ko timi in khan thlacam seh timi kha Bawipa nih khan bia ka ruah bia ka ruah te khan mati a tuah ahcun a ti mu amah nih a tuah dingmi kha a tuah ahcun khi court a kai hau la lo a ka ti. Luatnak ka pek la ka ngaihthiam la ti kha Bawipa bia rak rami cu si. Lamah te ah khan ka chimh. Ka chimh tikah khan amah zong nih khan a a si cun vei Bawipa nih a ka fialmi cu ka tuah ko la tiah khan a ti. Mah khan thla cu ka cam ṭhan Bawipa nih zei ruangah thla nangmah lawng kal hlah nan pa he kal nan nupa in kal ti a ka ti hnga ti kha ka ruat. Lamah lio ah cun anih an nu nih cun a nu nih cun a van chim le atu hi mu ka fa kan nih cu mu mirang holh zong hi kan thiam lo vai atu tiang hi sihni zong kan hlang lo ti sihni zong kan hlang lo vai zeitin thla ka fapa pa vel hna nih hin sihni hna hi a kan hlan bawmh kho hnga maw tiah khan a van ti le mah khan keimah nih khan ah ziah sihni nan hlang rih lo maw tiah khan ka ti hna le kan hlang lo tiah khan an ka ti la a a si ahcun vai ka dawt bawipa nih mu va kal ve seh na kal ṭi u a timi hi mi cu keimah nih sihni hlan ka ka tuah khawhmi si ti lo caah khan Bawipa nih pei mei hi bawmh an herh te lai ti a hngalh caah hin Bawipa nih nan nupa an va kal u ti ko hi mah caah cun zaangfahnak ten na si khawh chung thlacamnak te he zong sihni cu kawl piak ve hna law tiah khan ka ti le amah nih khan a van um chung ah sihni zong cu a kawl piak hna le Bawipa thawng ti sihni zong cu a van hmuh piak hna. A sihni he cun an van i chawn i mah khan kan um lio bak in khan rawl cu a thok ve. Mu mah kan unau pa cu le kan nih cu ni thum rong lawng kan um cu mu a thaizing kan rawl te cu a van thok ve le ti a mak tuk ning hi a van thok le cangka in sihni le ka dawt cu a van kawl khawh ve Bawipa bawmhnak thawng khin mu sihni pa hi cun biam van ruah a case kha van chim di le mah cu kan tlun ni ti ko ning mu kan van tlun ni airport lei ah kan a van kan thlah pah bak ah khin sihni nih cun ka dawt cu van chanh le ah a mak bak hei ti cu mu na case pakhat cu a tlamtling manh ko ka ti criminal case sorry traffic kha cu ki ai lim cang khi ngaihthiam si cang mu traffic kha cu vai ngaihthiam si cang ee atu cu a biapi bik mi mu criminal case tu kha a tang ee tiah khan a van ti amah zong kha a khuaruahhar tuk mu mah tluk rang in khan ti kei chim duhmi cu ti kanmah le in kan ṭuan hnga dingmi rian kan ṭuan ah hin cun ti Bawipa hi a biakam kinter ding ah zumh awk a tlak tuk timi kha chim ka duhmi cu si a tlai bal lomi Pathian si hallelujah kanmah lei kap hi kan rak nuarh tuk lengmang caan Bawipa hi a rak nuarh ve mi khi si le caan tampi ah cun ya me Bawipa hi mah tluk in a tuah rih hnga lo a nuarh hnga kan rak timi hi a taktak ah cun mu Bawipa hi a khul a nuarh mi si lo kanmah lei nih kan tuah hnga dingmi khi kan rak nuarh tuk hmasa caah hin timi te kha van chim ka duh amah zong kha Kupa zong te Bawipa nawl ngeih bak in a thaizing van i thok colh tikah cun Bawipa bak nih thil kha khulrang tak in mu a van tuah piak colh ko ti kha van chim ka duh. Mah hnu ah cun zarh thum chung kha a tangmi kha voi thum kha Bawipa sinah cun thlacamnak tein khan Bawipa nih a fialmi tiah khan ti amah lei kap in mu tuah dingmi kha a lungthin dihlak bak in mu mi hi ka ṭuanvo hi cu keimah nih ka zulh ve bak hau timi lungput te kha a van ngeih tikah cun khuaruahhar tuk simi cu November Thanksgiving lai tiah khan Dallas ah hin crusade ka nei mu keimah cu le mah cu lio bak ah cun Thanksgiving lai ni bak ah hin vai sihni pa nih cun ka dawt hi van chawnh ṭhan le a timi cu vel case hi case a thong reng lo ka tolrel cang ti si ni si ca mu case hi a thong reng lo ka tolrel cang na ne mah mah hi case hi cu khi miracle a si ti mu khuaruahhar si ko e tiah khan a ti la van timi cu a case kha an khar piak cang ti mu a case kha an khar piak cang le vai a motor le a telephone kha palik vai zung ah khan vala seh tiah khan hei chim tiah khan ti le kanmah zong kan khuaruahhar tuk ve le mah lio bak ah khan Bawipa bia ka sinah rak rami ka van hngalh ṭhan aw ka nawl a ngeih si ahcun khawt a kai hau la lo khawt a kai hau la lo timi te kha ka thinlung khan dak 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 a van ra ṭhan aw khawt a kai bak lo voi ka man khawt a kai lo la a tonmi kha a taktak cu thil hme te si lo a ṭehmi kha palik a si chinchap a thi rih cu mu mah bak simi cu khuavei khat hmanh kai lo bak in te Pathian nih a tuah piak le a tuah piak bak ko nain khakha zeitik ah dah si ti cu amah lei kap in mu a ṭuanvo a lungthin dihlak in a zulh tikah cun Bawipa nih a ṭuanvo kha cu zumh awk tlak tein a tuah ve ko timi te kha chim ka duhmi cu si. Na min ah minung tampi cu ti ah sihni hna cu hau lo cu thla kan cam la hei ti bantuk cu khawh cun a caan ah cun mu Pahnihnak ah a van chim ko rih ning law vai khi thlacam hi an cah tawn cu mu cucu fak an van ti cu mu fate pastor nu nih khan hei chawn tuah na doctor sinah ni piah maw a van ka ti cu mu ka hei chawnh hna le doctor sinah doctor sinah cun ya kan i piah la thla kan cam la la dam la kan ti cu te la ka kha khi a palh ka ti bak lo mu nain caan tampi ahcun ti thlacam i dam ding ah khan le kan zumhnak nih a zo fawn lo mu thlacamnak ka dam la timi ah khan le zakhat zakhat kha le zumhnak kan nei fawn lo le thlacamnak ka dam la timi kha dawtmi hna zakhat ah zakhat zumhnak na neih bak lo ahcun vai kei cu sizung zong kal ko ti tha kan pek hna tuzan ah mu nanmah lei kap in zakhat ah zakhat thla ka cam bak la a dam bak la timi zumhnak tiang nan ngeih lo ahcun nan dam lonak ruangah sekhan kal ko u. Pathian nih khan doctor hmang an damter ko hna lai i a taktak la ngaingai ahcun si nan din in nan dam zongah si din lo in nan dam zongah an damter tu hna cu Pathian ṭhiamṭhiam si ko cu. Ka tahchunhnak ka van chim la mu keimah kha thlacamnak tlang ah hin ni 40 ka rak kal cu mu. Ni 40 Bawipa nih a ka lim piak. Bawipa nih a ka lim piak zeihmanh kai hngal ti lo. Mah khan an rak ra, an rak ra i a cheu nih khan sekhan kan kalpi bak la lo an ti. A ruang cu doctor te nih si an ronh sual la le vai a zeng sual la. Doctor te nih ni 40 rawh ul timi an theithiam la lo le si hna an ronh sual la le a bei sual la a zeng sual la mi tlamtling lo hna ai chuah sual la ma ca cun sizung kan kalpi la lo ti kha biakhiah thla kan cam la le a tho ko la ai ṭhang ko la an ti le hi kan an rak i iter ruai he tiah thla cu an ka cam piak ro le mak pastor nu ka thla a va cam ve pastor nu nih a hmuh hna cu ti ti ah khan pastor nu ka thla a va cam tikah khan Bawipa nih chawnhmi cu a rianrennak sizung ah kalpi hna seh ti a rianrennak sizung kalpi hna seh ti a ti zong ah khan vai khi kan kalpi hnga maw an ti rih le inn ah an ka lawipi rih sizung ah direct kalpi lo khan inn ah an ka lawipi rih inn ah an ka chiah rih le inn ah cun vai khi ka van chim ko lai mu an ka chiah khan atu i Dallas i ummi ka nu chinchin nu le ka nau nih khan ka ke le ka lu lei in khan an ka ṭhut hnawh rua kei cu kai thei ti lo cu zeihmanh mah bak ah cun te ka nu chinchin nu nih cun ka fa na thla sa ko la a ka ti u na au ti kan hram bak na view ti na view i kan ngu ti cu aw ka ngu le na view tuk ah hin kan ha bak na view thong ka ti ai ka ti le ka van in zoh cu pakhat hmanh le na holh lo ti mah ah khan hiti in kan van in zoh deuh cu na thaw kha a cat thluahmah ko ti na thaw bak ah rak cat thluahmah cang ti mah in khan inn tangah siapa lian kha kan chawnh zok le na palian nih vai emergency lei kha ai chawnh hna le mah in cun an i lakmi na si tiah ti cu hnu ahcun sizung khi ka va phan mi si le mah lio ah khan te pastor nun in a ka timi cu kan chim hna la mu mah lio ah khan a ka ti sizung ah rak phan hlah law na thi la a ka ti sizung ah rak phan hlah law meng na thi lai a ka ti le ka chim duhmi cu ti tuzan ah hin khi cuti ka ti tikah doctor te kan i bochan hna la ka tinak si lo hi mu kanmah lei in tuah dingmi a um ve mi ahcun kan tuah ve a hau timi kha philh hna hlah usih ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. Tahchunhnak ah Bawipa bak nih ah sizung kal lo bak in ka damter lai a ti tu ahcun kal lo bak ding, thlacam bak ding. Nam Bawipa nih sizung kalpi u a ti ahcun Bawipa nih a kan fialmi tuah kha kan nih cu kan rian ngan bik a si timi te kha van chim ka duhmi cu si. Ai cucaah cun tuzan ah hin Pathian ṭuanvo le nangmah na ṭuanvo kha na thleidan thiam bak a hau. E cucaah dawtmi hna Pathian cu a biakam tlinter awkah hin zumh awk tlak tein a um mu. Biahalnak cu nangmah te na ṭuanvo ah khan zumh awk tlak tein mu na um ve maw timi ka hal kan duhmi cu si. Kha tahchunhnak ah kan unu pakhat kha thlacamnak tlang rak ra le anih kha khi atu lio cu ti na thau ti khi chim ngam hmanh si ti lo le ti zeitin dah ka van ti hnga a thau ti lo in mu a tisa ṭha ngai ka van ti la aw a tisa kha ṭha ngai mah khan pastor nih kha a va ton le pastor vai der ka duh tuk thla hong ka cam piak a va ti mu der ka duh tuk thla hong ka cam piak a ti le mah khan pastor nu nih zeidah na ei tiah a ti khoi na ei mi hong ka pi A khan chip lawng te. Chip hei ti le a e vei lawng te kha si. A zo i te bak hin hi mu pastor nu nih timi cu na dernak ding ah thla kan cam piak la lo ti. Salad lawng ei ti. Salad lawng ei ti. Thla kan cam piak la lo. Mu salad lawng ei ti. Kha caan tampi ka chim duhmi cu mu der kan duh ahcun ti kha Pathian mi bak nih thla ka cam piak si lo vu ka der la ti khin kan i ruah ca aw na kha kha mah bantuk kha a si lo ti kha ka chim duhmi si mu tuzan ah cun der kan duh te hna cun kan din ei mi cu kan thlen ve bak hau ko cu mu. Sa na ei la lo te. Pastor nih kan sa na ei la lo te cun CPM phun kha zeihmanh na ei la lo fruit le salad lawng na ei la tiah ti. La amah nih cun fruit le salad cu a duh lo bik mi si. Nan der tu cu a duh bak. Mah ca khan der ding ah thlacam a fial mi kha si. Kanmah leikap in ṭuanvo kan nei ve, kan tuah herhmi a um ve timi te kha tuzan ah philh lo ding kha theihter kan duhmi hna cu si. Korin cakuat pakhatnak kan kau hna lai. Korin cakuat pakhatnak Korin cakuat pakhatnak dal hra caang 13 in caang 14 Korin cakuat pakhatnak dal hra caang 13 in caang 14 tukforhnak nan cung i a tlungmi hi midang zong nih an in cio tawnmi an si ko. Pathian nih a biakam cu a zulh ko lai i nan in khawh leng tiang in tukforhnak cu nan cungah a tlunter lai lo. Tukforhnak nan in tikah in khawhnak thazaang an pek hna lai i chuah khawhnak lam zong an serpiak hna lai. Cucaah ka dawtmi ka hawile hna, siasal kha bia hna hlah u. Cucaah ka dawtmi ka hawile hna, siasal kha bia hna hlah u, a ti. Ka hin ti mah Bible hi a tawinak in ka chim si ahcun tukforhnak le fahnak in luatnak ding caah khin thlacam sawhsawh hlah. Bawipa, tukforhnak in hong ka luatter ko, fahnak in hong ka luatter ko tiin khin thlacam sawhsawh hlah. A ruang cu hrial awkah Pathian nih an pekmi fimnak kha nangmah zong nih na hman ve hau. Tahchunhnak ka van lak hmanh lai mu, vai kan van fian khawh deuh nakhnga ding caah khin kha Bawipa zu din ka duh ti lo na ti mu. Zu, zu din ka duh ti lo. Hi zu din duhnak tukforhnak chung hin mu rak ka luatter ko tiin thla kan cam. Thla kan cam le cangka in hi kan ke tein zudawr ah zuzuarnak ah kan kal cu mu kha tuak hmanh u. Hong ka luatter ko tiah thla kan hei cam pa. Hi kan ke ten le zu umnak ah kan theih ko na te bak kan kal cu mu. Chim duhmi cu a taktak a ngaingai tiah cun thla cu cam bak ding si. Thla kan cam hnu ah khan Bawipa nih a kan pekmi fimnak te kha kan hman a herh tuk. Aw, hi ka ka kal ahcun zu a um. Cucaah cun hihi ka kal lo a herh timi te kha kanmah nih khan ti kan ruah hrimhrim a hau. Mu thleidan khawhnak, chiaṭha thleidan khawhnak, mu fimnak kha kan hman hrimhrim a herh. Atu cu si lo cu rak ka luatter ko tin he te thla kan cam sawhsawh le kan cam le kan cam a tlawmpal ah kan ding ṭhan ko. Tahchunhnak ah, a luan ciami ah kan unu pakhat nih khin a rak ka chimhmi te mu atu tiang ka philh khawh lomi cu rianṭuannak ah ni kha motor mong lo motor mong lo le nu van rianṭuanmi khi a zulh tawn hna anmah nih khin an don an thlah tawn an thlah tawn le a ka timi cu aya siama mengku a ka ti hoi te le vai thlacam hong ka bawm a ka ti vai khi atu hi midang zulh ding khi ka kawl hna la a ka ti. Motor midang rian kalnak ding ah khin midang zulh ding khi ka kawl hna la a ti. Le ziah hme mah tluk an i dawt hi ka ti. Mah tluk i an i dawt hi ya mah nupa zul ko hna ca mah tluk i an i dawt hi tiah khan ka ti. A ruang cu vai an phurh man hmanh khi an la lo. An dawt ve caah mu ziah hme na duh lo tiah khan ka ti le van ṭhut bak le mi kong ceih. Mi kong ceih peng si le nupa kha mi kong an i ruah tuk ti mi kong an ceih tuk ti ahcun mu an ceih tuk hrat ahcun ka van chim lengmang ve ko ti mu zeitindak bia khi vai ka chim la lo ka ti zong ah khin an van i ruah bak ah khin cun anmah nupa kha hmai an ṭhut ti cu mu kei ka hnu ah ka ṭhut an van i ruah ko na an hnu lei in khin ka van i tel lengmang ve ti mah ruang khan ka duh bak ti lo ti mi kong ceih ka duh bak ti lo ti nai anmah sin i ka kal ka um peng ko ahcun vai kai zum bak lo ti ceih lo ding ka cu kai zum bak lo caah khan vai midang ka zulh cang hna hau ti le ai ṭhial bak midang a zulhmi tu hna cu a man pek hna a poi te bak lo a poi te bak lo kha ṭha tein ngai hmanh u ai theih cu hi chungah ka ṭhut peng ve ahcun ka ceih la lo ka ti zongah mu ka ceih cucaah cun hi cu Thiang Thlarau nih fimnak a pekmi chiaṭha thleidannak hmangin ah hi chungah cun ka luh lo hau. Hi cu kai cit ti lo hau. Man lo in an ka phurh hmanh ah mi cu an sinah khin ka kal ti lo hau timi te kha fi a fim caah si cu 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 a fim caah si cu fimnak te kha mu cu bantuk ahcun fimnak hman a herh cang cu. Ka ruah le pei e ya a men lo hi te ka ti mu a ka chimtu hi nuhmei dawh si aw Nuhmei te si i tangka a neimi zong si lo. Nain datsi man i thawh ve a timi hna sin tu kha kal kha ai thim deuh. Cucaah hika hin kan hngalh dingmi cu thlacamnak le fimnak cu hawikom an si. Mu thlacamnak le fimnak cu hawikom an si. Ka chim duhmi cu thla kan cam hnuah hin Bawipa nih a kan pekmi fimnak kan hman a herh ve ti kha ka chim duhmi cu si. Thlacam lawng a za lo. Thla kan cam hnuah hin Bawipa nih a kan pekmi fimnak kha kan hman a herh ve timi kha philh hna hlah u sih ti zong kha tuzan ah hin Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Bawipa bawmhnak hal in thla na cam cu mu amah nih an pek cangmi fimnak zong kha na hman ka herh ve kha a si cun phungthluk bia dal hnih 12 in 16 kha ka van rel hmanh lai. Phungthluk bia dal hnih caang 12 in caang 16 ka rel lai. Miṭhalo hna lam chung khan an khamh lai i holh ṭhalo hmangmi hna chung khan an luatter lai. Kha caang hra in ka van rel lai mu. Zeicahtiah fimnak cu ti na lung chungah a lut lai i na lungthin caah hngalhnak cu a nuammi a si lai ti fimnak nih an ven lai a ti. Hngalhthiamnak nih an zohkhanh lai. Miṭhalo hna lam chung khan an khamh lai i holh ṭhalo hmangmi hna sin khan an luatter lai. Annih cu muihnak lam zulh awkah dinnak lam a hlawt i ṭhatlonak tuah ah aa lawm i hlenthawinak ahcun aa nuammi an si. Annih lam cu a kawi i an thil ti ning ah midepde an si. Nuzuang zam sin in an khamh lai i nuralṭha biathlum thlum a hmang i a no lio caan a hawikom kha a hlawt i a Pathian biakam a philhmi sin khan an khamh lai ti caang 17 tiang ka van rel le ti. Zoh hmanh u, nuzuang zam sinin an khamh lai ee ti. Pathian nih an pekmi fimnak nih cun a ti, nuzuang zam sinin an khamh lai tiah a ti. Le hika zawn te ah hin ti, zeidah van chim ka duh ti si ahcun minung tampi hi hei chim ko ning law nu le pa sualnak tampi ah atu lio hi mu he tiah an tlu kha. Nu le pa sualnak hin luat ka duh ko tiah thlacam a ka fialmi tete zong khi ka ton lengmang hna. Ka ton lengmang hna. A si nu le pa sualnak chung in hin Bawipa nih hin An luatter khawh tuk, an chuah khawh tuk. Jesuh Khrih min ṭhawnnak nih cun nu le pa sualnak thlarau chungin khan an luatter khawh tuk. Nain fimnak nih cun zeidah na zoh timi kha i ralring timi kha fimnak nih cun an chimh hrimhrim lai. Bawipa Jesuh min ṭhawnnak nih hin nu le pa sualnak chung cu an luatter khawh bak. Asinatein fimnak nih cun na zohmi kha i ralring an ti bak ko lai. David siangpahrang pa zong hal law an ti bak lai mi cu na zohmi kha i ralring an ti ve bak ko lai. Bathsheba ai kholh lio a hmuh ruang ah khan ti a zohmi ruang bak ah khan ti sualnak chungah a lut ko cu mu. Mah ruang khan fimnak nih cun zeidah na zoh timi kha i ralring ti an ti hrimhrim lai i fimnak nih cun na zohmi ah khan ralring tein um kha an chimh hrimhrim lai. Aw, ka zohmi hi kei ralrin bak ahcun kei cu hi bantuk ah a tlu balmi ka si cang caah hin ka zohmi hi kei ralrin bak hau cang. Aho pawngkam ah dah kai hel hum timi zong hi kei ralrin hau cang timi kha fimnak nih cun an chimh la timi kha chim ka duhmi cu si. Atu hi kan baumi nan hngal maw fimnak dawh kan bau cu. Atu kan baumi fimnak bak kan bau cu. Ah, Bawipa nih a ka luatter khawh ti tiang cu kan zumh tuk cu, kan hngalh tuk cu. Nain kha pin le ah khan Bawipa nih an pekmi fimnak kha na hman thiam a herh tuk ve cu. Kha tahchunnak ah Bawipa sahdah phiat ka duh nan ti cu mu. Bawipa hi sahdah phiat ka duh zaangfahnak tein rak ka bawm ko nan ti. Aw Bawipa nih cun an luatter khawh bak mu. Kha sahdah duhnak chungin khan Bawipa Jesuh nih cun an luatter khawh bak. Jesuh min ṭhawnnak nih cun mah sahdah duhnak lemsoinak chungin khan an luatter khawh bak. Nain na rian na hngal ve maw? Mah sahdah kha na inn chung i a ummi hlonh kha cu nangmah na rian si ve cu. A ruang cu na hmuh ko ahcun na hmuh le cangka in na lak lo hmanh ah caan tlawmpal a rauh hnu ahcun na lak ṭhan hrimhrim la le na kam ah nei tuh ko lai. Cucaah cun zeidah na fimnak kha na hman a herh ti si ahcun mah na inn chung i ummi te kha na hlonh bak hau ko. Ka chimh lengmang khi nan i chingchiah ko lai kha. Kan naunu pakhat te ra le Siangpahrang sa dah kai phiat khawh nak thla cam hong ka bawm a ka ti. Keimah inn kan rak i phiat bal cang a ka ti. Kan rak i phiat le ai hi tluk sa dah nih hin maw hna a hei kan hnawh ve kan ti le sahdah kan cawkmi kha kan nupa in kan phoh kan phoh le kan cabuai cungah tissue paper towel cungah kan chiah le kan hnimh sahdah kan i hmawm nai sai lai lo nangmah hna cu kan i tei cangmi na si kan ti le rianṭuan kalpan cabuai te kan van hnimh le ti an i thumnak bak ahcun kan hmur ah kan chiah manh ko ti rak hlonh ding bak simi kha ti mu rak hlonh ding bak simi kha hlonh lo tun khan sahdah na kha kan tukforh kan hei ti ve la a rak tukforh khawh si lo ti Satan kha tukforh tim hlah mu nangmah le keimah te hna nih Satan hi tukforh tim hna hlah usih kha tikah cun an van lak ṭhan tikah cun a hlan an hmawmnak hmanh in khin an duhnak a ṭhawng chinchin cang kha zoh hmanh u Bawipa nih luatnak a pek bak cang hna cu. A pek bak cangmi hna kha annih an rak order ko kha a phek in maka kha an hlonh bak ding si a taktak cu mu an inn pawng khi trace hmanh a kan hlonh ding si lo mu an i kan i motor zong mawng i mu a hlatnak a hlonh ding bak si ko kha mak kha hlonhnak ding ahcun Pathian an pekmi fimnak kha na hman herh cang cu aw mi cu ka duh tukmi si caah hin ka mit nih hmuah cu ka lak sual ko lai cu caah cu keimah hi ai hlatnak bik ah ka hlonh hau ah mi hi cu ka hmuh ahcun ka hmom sual ko lai mah caah cun ka hnim ahcun ka hmom sual lai caah kan hnim lo bak hau ti tiang kha kan fimnak bak ka hman herh cu atu cu zoh u law kan hruh tuk ning tuak hmanh u Bawipa na kan luatter khawh ti cu kan zumh bak. Jesuh min ṭhawnnak cu kan zumh bak. Jesuh min ṭhawnnak in hihi cu ka luat bak lai ti cu kan zumh bak. Nain Bawipa nih a kan pekmi fimnak kan hmang bak lo cu. Mah ruang pei kan tluk ṭhan peng hi na hngal ko lo maw? Atu zong nan hmawm ko hi. A khoika te a dak nan va poh le. Tlang ummi te zong hi nan thluak ṭha tuk cang le nan zal chung hna nan chia duh ve ti lo. Bible kan rel kan hna ah kan thil an dah sul la ti nan phang rua le a khua zei dak nan thup ka thei lo. Nan phanet tang zong a thup le theih lo si. Kha. Zoh hmanh, luattu an ra lo maw? Na hmuh hmanh ah na lak ding si ṭung lo. Eh, ziah, hauthli kan a rak ciang ha aw. Eh, midang nih an hmuh lan an lak sual tim pei. A rianrannak in na hlonh ding si cu. Ziah na lak, ziah na ka nei tu. Ziah luat ka duh tiah na ra lo maw? Ziah luat tu a thla na cammi si lo maw? Mah tlung Bawipa nih an luatter cang hi. Ziah na fimnak Bawipa nih an pekmi kha na hman lo. Mi nih an rak thuhmi te hmanh kha na hmuh ahcun a rianrannak in na lak i na tuam na tuam i mu mi nih an hmuh lo nak hnga ding caah khan nangmah hmanh nih na tuam na tuam i mu na hlonh awk a si lo maw? A herh ahcun mei hmanh in heh tiah na khangh ding si ko lo maw? Mah bantuk ahcun pei Bawipa nih a kan pekmi fimnak cu hman herh cang cu. Atu kan piahtana hi nan thei ko lo maw? Kan Bawipa na ngan bikmi hi Bawipa nih a kan luatter kho lo ti nan zumh lo hi si lo cu. Bawipa nih a kan luatter khawh ti cu nan zumh tuk cu. Jesuh min ṭhawnnak nih cu hi chungin a ka chanhchuah khawh tuk. Nan zumh lo hi ka nan rat cu. Dawtmi hna atu cu na fimnak na hman hau cang. Bawipa nih an pekmi fimnak kan na hman bak hau cang. Ka hika thlacamnak tlang nan ra luat duh bak nan ra cu hika Bawipa nih luatnak an pek hna nan tlung le airport hna ah nan va i chawk le zuzuarnak nan va ṭhu bak ko cu aw nan zo le nan din ṭhingmi si deuh cun mit thitnak ra cang le ah mi cu ka li cu ka kal la lo hika te hin ah a poi lo an ri lei zongah ṭhu ko ning kai chawh vai ah cun a herh lomi hna ka hmu sual la le ṭhu ziar ko ning ti bantuk in Bawipa na kan pekmi fimnak kan hman bak herh cu. Tahchunhnak ah thilpuan a caw tukmi na si ahcun mu ah dawr kal kai sum hau ti cu na ruah bak hau cu. Ah ka kal ah cu ka hmuh la le ka cawk hoi ko la mah ca cun ah dawr ka kal lo hau ti tiang in khin Bawipa na kan pekmi fimnak hi kan hman bak a herh. A cawk nei timi na si ko ca poi lo e. Nan mu na duh lo ahcun ti ka ka chim duhmi si mu. Voi mu keimah a ka chang tuk ka nau hi thil cawk cu uar bak ve cu mu. Le an pa nih khan ka dawt na nei tuk cang caw ti hlah ti le mei te hi ca ti mei te hi ca ti le voi khat dawr kan kal la ka ti le an pa nih khan sawm duh hlah aw ti mu sawm duh hlah aw ti mu a ruang cu a kal ah khan cun a hmuh ah khan cun cawk lo dum kho sual la lo ti kha a ruah la kei chim duhmi cu ti mah bantuk minung kan si ah khan cun hi hi ka kal ah cu hi a si kho timi te kha Bawipa na kan pekmi fimnak kha kan hman a herh ti kha ka chim duhmi cu si. Bawipa zaangfahnak tein zudin in hin ka khamh ko tiah thla kan cam cu mu. Bawipa zudin hi cu ngol ka duh bak ko kan ti. Aw a si e Pathian nih an luatter khawh ko mu. Nain dawtmi hna zeidah na tuah herh ve nangmah na tuah herhmi um ve cu zu a ding tukmi hawikom he cun nei pehtlaihnak na chah bak hau cang cu. Mah caah cun Bawipa nih an pekmi fimnak kha na hman bak hau cang. Hika zongah thlacamnak tlang a rak rami hi zu an ding bak an rak rai luatnak an hmu an tlung i tlawmpal ah cun ka dawt hi phone van chawnh kei cu ka van sik tawn hna i an ka chawn ngam lo i vel ka tu ṭhan an van ti cu aw an ṭah bu khi mu an ri tuk le an ṭap le vel ka tlu ṭhan ka khamh ṭhan ko hong ka zaangfah ṭan ko kei misual pa hi an van ti cu mu. Mah khan ka rat duh ṭhan ko an te ka dawt nih zeitindah zu cu nan din ṭhan ti ka tlun bak khan mu ka hawi le bak nih khan vai ding ko an van ka ti le cawk hmanh hau lo mu free bak in an van ka pek ka umnak bak ah an van put rih mah bantuk cu din lo awk bak ṭha lo an van ti cu mu kha makha zawn te cun fimnak hman a herh cang Bawipa nih an luatter cang caah nang na rian cu oh hihi ka hawikom cu kei pehtlaihnak ka chah hau hua kan ti lo hi mu hua kan ti lo nain amah he kei pehtlaih peng ahcun mu ka ding ṭhan khomi si ti kha nei hngalh ko ahcun nei pehtlaihnak cu na chah bak hau na chah bak hau Hi ka ku pa pakhat zong tlung lo na ding ti hnga maw ti kai thei lo ti. Ziah ka ti. Ka hawi le kom pawl hi a dingmi lawng te an si le a ti le a a si ahcun mah bantuk sin ahcun um lo hme te nangmah lei kap in khan nei zuam ve hau cu ka ti. Ka chim duhmi cu mu dawtmi hna a taktak le a ngaingai ti ahcun Bawipa nih an luatter cang caah khan mah bantuk a dingmi ti na hngalhmi hna kha cu na hawikom kha cu pehtlaihnak kha na chah bak a hau. Nangmah nih Pathian bia in tei khawhnak tiang nun na hrawmh khawh ṭung hna lo ahcun anmah nih nangmah kha an i influence chin ding an tuahmi kha an i tuahter chin ding a si ah khan cun zaangfahnak ten kaa pehtlaihnak kha cu chat ko hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. Va hua u kan ti bak hna lo hi mu. Va hua u kan ti bak hna lo mu. Nain nan i hawikomhnak pehtlaihnak cu chat ko u timi kha tuzan ah hin Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Cu he tiah zu din dingah an tukforhmi thazaang an petu hawikom he pehtlaihnak ṭhennak ding ahcun Bawipa nih an pekmi fimnak kha na hman bak a herh. Ka tuzan ah ahodah zu ka ding le ka ding ka kai phiat le ka ding ṭhan timi na kut van thlir ta hmanh u. Ka rak ding kai phiat ka ding ṭhan timi mu. Okay, hothla pakhat van dir ta u. Ah, Bawipa na ka pekmi fimnak ka rak hman lo caah a si timi. Ka thangpi van chim zaangfahnak ten. Thlen hnih nei phiat. Thlali. Na hawi le he motor nan remhnak ah a ding mi an si ve te ko. Ding ve an i ti maw? Okay. Kha asi cu atu nei fiang cang maw? Zei thlen nei fian? Zazang in la ṭan ti kai lawm tu Bawipa thluachuah pe seh. Kha thlali chung bak ai phiat mi cu ti hawikom he an i ton ruang bak ah a tu ṭhan ko cu. Kha ka zawn tiah khan Pathian nih a kan pekmi fimnak hmanh a herhnak cu si. Aw, an sin ka kal ahcun an ka pek bak lai ti cu a theih cia ko lai cu. Nih lo ti cun na thei cia ko lo ma? Na thei cia ko. Aw, kan i thei ko cu hawikom simi cu mu. Aw, amah sin ka kal cu khi ka kal cu an ka sawm hrimhrim la. Tahchunhnak ah kan lem man ai an nih in kan kal cu barbecue a kan dak la timi te khi kan kal hlan in do theih cia te na kan nei cu mu. Aw, theih cia te bak si ko. Tahchun a kumar si nun kan len cu um lakfak ti kan dak lai. Thantlang nih cu lakfak ti dor te mi oh lakfak ti kan kal hlan te man in khin zeidah kan pek la tim cu kan i theih cia ko cu. Cucaah anmah ka hawi sin kan hal ahcun ai kom tuk mi nih cu kan theih bak cu. Amah si ka an ka pek hrim eh ka kawi na ka daw lo maw ya na ding la lo maw am van ka ti la le ka din hau la tim cu ai theih cia mi si ko. Nain khakha a hrial duh lo cu ta. Taktak cun fimnak nih cun ṭhatlonak lam kalnak len dawh a kan hrialter cu. Cucaah cun Bawipa nih a kan pekmi fimnak hi kan hman a herh taktak. Luatter khawh ṭhawnnak cu kan zumh bak. Nan Bawipa nih a kan pekmi fimnak hi hman kan herh timi kan hngalh tawn lo. Cu aho thla thlir rih? Utawng a thlir ko nan chim ngam ti lo. A nu thlirmi kha ta. Pathum nan thlir kha. A nu lei cem ho thla thlir. Aw, kha ka ṭa nang van chim ve, zaangfahnak tein. Nang teh zu din nei phiat bal maw? Zeitik, zeitluk sau thla nei phiat bal? Van dir ko Thangpin. Thla thum thla ri hrawng si ve. Zeitin thla na din ṭhan? La kom sin ṭhiamṭhiam. An i pek maw? Zeitin thla na din ning si? Oh, a dingmi pawngah na um tuk ve tikah cun na duh ṭha hmaan tuk ai lawm. A si. Hawi nih pekmi kha pakhat a chim te, an ka pe lo nain te, a dingmi pawngah ka um tuk caah khan ka duh ṭhan a ti. Mu khatiang hmanh khan kan i ralrin herh tuk cang. Oh, anmah pawng kum ahcun mu a hngar ko hna la cu a fiang tuk ko cu aw. Na hngar hna maw? Hngar. Kan rak din tuk cangmi si caah khan a thawt a nam an teh cang caah khan te a thawt a nam a tep lomi ca cu a poi tuk hnga lo. A thawt a nam fiang ten a tep cangmi si caah khan a hawikom nih an van din ahcun din duhnak bak kha mu a ra cang ko cu. Mah bantuk ah khan cun kha bantuk sin zong ah khan mu ai tel lo ding kha Bawipa nih pekmi fimnak a hman bak herh. Aw a ding tukmi sin kum ah cun an ka pek lo zongah ka hngar hna lai ka lak ṭhan hrimhrim te ko lai. Cucaah cun a kai ralrin hau. Zei paoh si ah an sinah kal lo tu kai zom la an pawngkam um lo tu mu. Mu tu hi ka damnak le ka luatnak a si la timi fimnak kha Bawipa le kan pekmi fimnak kha hman kan herh taktak timi kha te tuzan zong ah hin van in chimh kan duhmi hna cu si. Atu ka chim bantuk kan te Bawipa kuak zuk ka duh ti lo mu sahdah hmawm ka duh ti lo Bawipa zaangfahnak ten rak ka bawm ko kan ti cu mu luat ka duh bak ko kan ti hi na rian cu Na inn chung i na zalte nei setmi na kuak bawm hlonh le na sahdah bawm hlonh te kha cu dawtmi hna na rian bak a si ve philh hlah. Bawipa nih cun vancung in ti a ṭum in khan na kuak le na cabawm te kha an chut la lo i amah nih khan nangmah aiawh in an hlonh piak bak la lo. Mu an hlonh piak bak lai lo. Nang na rian cu nangmah te nih hlonh kha na rian si ve timi te kha tuzan zong nan sinah hngalhter kan duhmi hna cu si. Cucaah cun dawtmi hna, hika thlacamnak tlang zong a ti ka ton bakmi cu ti khi thlacamnak nih hin mu ziaza ṭhalo chung in khin khuaruahhar in Bawipa nih luatnak a pek hna. Hika an rak ra rawh thla an camnak thawng in khin ti ziaza ṭhalo chung in kan tuah lengmang mi a ṭha lomi chung khin vai thlacamnak nih khin a luatter ko hna. Nain an tlu ṭhan lengmang. An tlun hnu ah hin an tlu ṭhan lengmang. Mi zei ruang ah thla si tiah ka ruah tikah hin ti atu i a phi cu mi si ko. Bawipa nih a kan pekmi fimnak kha hmannak zawn ah kan hman ti lo tikah cun kan luat cangnak ah khan kan tlu ṭhan peng. Cucaah cun tuzan ah cun Jesuh min in sawm kan duhmi hna cu Bawipa nih an pekmi fimnak hmang ve cang law na luat cangmi ah khan tlu ṭhan ti hlah ti kha tuzan ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Kha pakhat in mu ka van tahchunnak ka van lak rih hmanh lai mu kan timi cu ah Bawipa rak ka bawm ko mino pawl thla an cammi si mu siama mengko please pray for me an ka ti cu mu pornography ti hmanthlak ṭhalo khi zoh ka duh bak ti lo can you please pray for me an van ti an van hong cu mu kha dawtmi hna kha kha thlacam dingah cu ai ready mi an lo thlacam piak dingah cu mu ai ready mi an lo nain an i ready taktak lo ka an i ready taktak lo an ka in cun ah makha hmanthlak ṭhalo zoh ka duh bak ti lo le thlacam hong ka bawm ya thla na ka cam piak ahcun ka luat bak lai ti khin an ka ti le mah ah khan luat ding ai tim ciami an lo tuk nain an i timh lomi pakhat te ka van chim la mu le a caan ah cun ka campiak ko hna a caan ah cun Bawipa nih khin a ka hmuhter lo mu mi hi cu ai tim taktak lo timi khi a ka hmuhter ve cu mu ma khi tu cu ka campiak hna lo vai ruat law na duh bak tik a rak ra te ka ti cun kan fialmi te kan fialmi ti thla ka campiak Bawipa nih an fialmi te na tuah la maw tiah ka ti hna hnu ah khin tuah an ti lawng ah ka campiak tawn hna kha a si ne ahcun zeidah chim ka duh dawtmi hna Hmanthlak ṭhalo zoh duhnak in luatnak hong ka pe Bawipa ka bawm kan ti cu aw. Kan phone chungah le hmanthlak ṭhalo lawng te kan khumh cu aw. Asin cun luat na duh ahcun Bawipa nih luatter nan na phone chung ummi hmanthlak ṭhalo kha na delete ve lai maw? Ka chimmi na fiang maw? A si ne ahcun luat na duh a si ahcun a si thla kan i campiak khawh. Bawipa Jesuh min cu a ṭhawng tuk i an luatter khawh bak Jesuh min ṭhawnnak in na luat kho bak. Asinain biahalnak ummi cu na phone chung i mah hmanthlak ṭhalo maw zoh nuam pawl na save mi tete kha na delete lai maw? Na delete lo thamtham ahcun cu chungah cun nei peih ṭhan ko lai hme cu. Na delete ve la lo maw? Na rian kha cu delete dawh si ve cu. Kan chim hna maw hika kan naupa pakhat ra le ti thla hong ka campiak kha cu luat bak kai harh tuk hi a hei thawhmi cu ti amah kha hi bantuk zoh ka huam tuk luat ka duh hei ti zir lo ko khan mi khi sual van pu dih hna atu lio hi cu mu keimah lawng ka si lo cu aw ai ka ti rih thlacam ah ka cah hmanh ah khan atu lio hi cu mu keimah lawng hi bantuk hi kan tam bak cu patung tlangval te lo bak an hei ka ti zo aw ma khan vai luat ka duh bak ko thlacam na ka bawmh bak la ka ning bak a zak ko na mu luat ka duh bak a ti cu mu le eh ka ti le thla ka campiak le makhat amah le keimah kha ai theimi kan si le zeidak a si maka kha o ka nungak hmanthlak kan piah la a ka ti thla na ka campiak la a van ti le ani a phone cu ka hmai ka cun a van kau le hitihin a nungak hmanthlak cu kan piah van ti a phone cu hmanthlak ṭhalo a semi pawl bak a ong lang a ka chui tu bak ha te ke umtu zia zong ka thiam ti lo dawmi hna a ka piah le ai hmu hei ti ko si ka mit nih cu a nungak tin ka zoh cu aw nan ka van zoh cun a nungak bak si lo Angki chung nawh hruk lo lawng te bak in a hei tam khawh ning hi ah hitin van piah ka zoh le ka timi cu kha ka ti mu ka hmuh bak ko kha ka ti mu na phone chungah khan hmanthlak zeidah na chiah timi cu ka hmuh bak ko kha ka ti luat le ka duh tiah na ti fawn Na duh taktak ahcun Bawipa nih an luatter khawh bak ka te. Nain na tuah dingmi um ve hi, na ṭuanvo um ve hi, na thinlung na tinak na ṭuanvo cu na zulh bak ve hau. Mah ca cun na delete bak hau, atu delete ka ti. Na chiah ahcun na tlu ṭhan ṭhiamṭhiam lai. Bawipa nih an luatter zong nangmah te na tlu ṭhan la ka ti. Caan tampi ah hin Pathian nih a kan luatter ko cu. Bawipa nih a kan pekmi fimnak kan hman lo cah dawkaw kan tlu ṭhan lengmang cu. Hruh bak si cu tuak hmanh um mu kha. Pahnihnak tahchunhnak ka lak ṭhan lai mu. Mi cheukhat cu thla an cammi Bawipa caan hman ka thiam khawh nakhnga Bawipa rak ka zaangfah ko mu caan hman ka thiam khawh nakhnga ka phone zong khi hman lo deuh ka duh mu caan hman ka thiam khawh nakhnga tiah thla kan cam cum thla kan van cam i phone hman kan thiam nakhnga le caan hman kan thiam nakhnga mu a herh lomi ah phone i kan caan pek ti lo ding ah thla kan cam cu mu dawtmi hna thla kan cam lawng a za lo cu nangmah lei kap in na tuah dingmi um ve cu tahchunhnak ah phone na zoh tikah khan zei bantuk nih dah na caan tampi a chuh ti si ahcun tahchunhnak ah Facebook hna a si ahcun Facebook kha delete ko Facebook kha delete ko ya ti cun Facebook i na caan vialte na pek mi ah khan na caan kha Facebook lawng te na hman si ahcun nei uk kho lo kha minute panga te na ti nain nazi pakhat hna don na zoh ko kha mah cah cun delete le law ko ti kha keimah lei kap in thazaang pek kan duh hna YouTube si ahcun ah YouTube hi minute 30 te ka zoh la na ti nazi pahnih hna na zoh ahcun YouTube zong kha delete ko Bawipa nih an pekmi fimnak kha hmang ve ko ti kha thazaang pek kan duh tahchunhnak ah ka dawt hi YouTube nei lo a phone ah hin Facebook nei lo le khual ka tlawnnak ah khin an ka hal tawn cu aw Facebook nan ngei maw tiah an kan ti tawn la a hi prayer house Facebook kan nei ko e tiah ka ti hna ya namah personal personal an van ka ti mu le ka dawt nih a ka timi cu ka dawt a ka ti le hawi ka ti le a Facebook hi a ka ti minute panga te ka ti ko na bak minute panga si bal lo ti minute pakul si lo minute 30 cu ka caan hi a kal peng ko ti mah ca khan keimah le keimah kha cu zat ka zoh lai minute panga kai ti zong minute 30 lengmang ah ka kal ko caah khan ka delete lawlaw la ti A delete la law. Cu bantuk si ṭhiamṭhiam ko. YouTube zong hi hi zat ka zoh la ka ti nain ka van zoh taktak ahcun mu ka off siang ti lo ka zohmi kha dih a dih tiang ti kha ka duh caah khan a ti le a ti le dil YouTube zong kha a delete. Zeidah chim ka duh ti si ahcun ti caan hman thiam dingah thla kan cam. Bawipa nih cun a kan bawmh khawh tuk. Nan na caan kha a herh huaha lo ah zei bantuk ah dah na rak hman timi kha na kawl hau i mah zawn te kha cu ah ka phih hau hihi cu timi cu Bawipa nih an pekmi thleidan thiamnak fimnak kha na hman bak herh ve. Mah kha thawngṭha a chim le pastor nu nih hin ai thawh ve le anih hi cu zeidang zoh lo dawh aw a caan ah a nau nu um lo rawl chumh hi a thiam ve lo le a zoh le vel bantuk in YouTube ka delete ve cang ka ti nai ah khan vai vel bantuk khan meng ka phone hi zoh hmanh YouTube um ti lo a ka ti le a ka piah YouTube um ti lo a ka ti ya ka ti le Esther um lo ah khan rawl chumh dan kha ka cawng ti se a cawn khan sau tuk ah a va len lengmang ve la si lai cu mah te khan ka delete ti la atu khi a phone ah YouTube nei lo pastor nu khi YouTube nei lo kha a ṭha lo ka ti lo hi mu Facebook a ṭha lo ka ti lo Facebook YouTube a ṭha lo ka ti lo na caan a herh lo tiang in an hmantertu a si ahcun ti ka chim duhmi si. Nangmah le nangmah kha nei uk khawh ṭung lo ahcun Bawipa nih an pekmi thleidannak fimthiamnak a hmang law delete ko ti kha tuzan ah nan sinah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Cucaah cun aw hmanthlak ṭhalo zoh duhnak in luat ka duh nan ti si ahcun hmanthlak ṭhalo nan rili bak hau. Ah cun video ṭhalo zoh nih a ka lem tuk timi zong thlacam cah ka tonmi tampi um. E, mah bantuk zong khi a taktak ahcun mu nan phone ah khin makhi zoh lo nak ding i khamnak um ko khi tangka pek bak in um ko khi fangkul masi 30 dak sa ko khi a herh lo hmanh ah dawh 20 30 cun nan liam ko cu mu mah bantuk zong khi va tuah ko u ti khi keimah lei kap in cun ti thazaang pek kan duhmi hna cu si nanmah lei in nan ṭuanvo ti hi cu nan lungthin dihlak in ṭuan ve ko u law Bawipa nih amah rian cu zumh awk tlak tein a ṭuan ve ko la timi te kha thazaang pek kan duh hna kha ka ṭapa kha ka van in hal tuah la voikhat khi airport ah kan tlung ṭi kha ta ko airport ah kan na ding maw lih lo ten Pathian hmai ah ding na kawl ma na hmuh na va din Le zeitin thlasi na zoh maw va ka chim ta van dir ta law zaangfahnak tein hi ka thlacamnak tlang bak ah hin zeizah thla na um kha ni 14 ni zeizah rawl na ul kha ni 14 rawl ul mu ni 14 bak rawl ul ma cu Bawipa nih a lim piak le kan tlung ti Austin airport ah le kan kalnak ding kei kha ei dang le kei kha ka umpi hnga maw ka ti ko na khan kan flight time kha ei khat lo caah khan kha ka ṭa si cun nang khi ka le va kal law khi ka le khi na keih si ka ti kei ka le khi ka keih si le kan kal tak la ka ti a si he si he kha ka ti ro ul nei lim khawh zong si le sampiu na ei khawh tlawmpal si cu ti mah ca khan a nemi rawl tete a tampi e ka ti keimah nih cun ti ser ngai khin vai smoothie hna um la yoga tete hna um la ma kha ei khawh mi si ka va ti le a sen ci ma si zeidah a va ṭhuat ko kha van chim tuah Zeititen thlasi timi kha tunai kut thlir ah khan na thlir lo ee. Ka van chim ta ke ho paoh nun kan cawnnak hnga ding caah mu. Oh. Nangmah na si ko tu. Ah, a kawl bak in na kawl mi si te ko. Oh. Bawipa na chuam mi si. Ka ka cu mu keimah bak nih ka kawl mi si ti. Kha ka hei chim duhmi cu atu ka chimmi ka si ko lo mei. Bawipa zudin ngol ka duh, luatter ka duh tiah thla kan cam i kanmah ke lila nih khan zuhmun ah a kan kalpi ko cu. Kha Bawipa Zudin ka duh ti lo. Ka innchung khar ah buainak a chuahter. Zeihmanh zu ka dinmi nih ṭhathnemnak a chuahpi ti lo. Luatnak ka duh a ti pei ni 14 tiang hmanh cu ruah cu si lo maw? Asinain cu tluk i thla kan cam ko bu in thla kan cam dih bak ah thla kan cam dih bak si ro ul ai lim bak si mu tu ka chim hi thlacam dih bak ah amah a ke lila te na khal ko cu aw tukforhnak khan amah le mah a vei thla ti ka ka chim duhmi cu si mu cu caah cun tukforhnak cu ka khamh ko timi te na ka cam sawhsawh hlah u tu ka timi kha maka te kha si mu tukforhnak chung ka luatter ko tiah kan cam sawsawh cu mu nan kan tuah hnga dingmi kan tuah bak lo cu kha ka luatter ko tiah ni hlei bak rawl a ul nain airport bak ah cun amah hi bawipa nih a pekmi ke pahnih tein khoika dah airport an zuh hnga ti kha a kawl lila tu cu amah si i cu ka hmun ah a kal lila tu cu keimah te bak ka si ko ti kha mu ani cu hawikom hmanh an si lo hawikom cun si lo amah le keimah lawng bak khan si le ani kha a kei ah kal ve kei kha kei ah ka kal ve makhate dawtmi hna ka halnak a ruang um maw ka ṭhut ah khan kei nuam ti lo. Ṭhutnak ka ṭhut bak ah hin kei nuam bak lo. Khi zeicahtiah hika rami hna cu ti pumpak hi ti thla kan i campiak hna lo zongah hin dawtmi hna kan phone ah hin khoika room ah dah ani um khoika room ah dah ani um timi cu ai ṭial dih cu aw. Thla kan cam ah cu kan i cam piak peng na cu kei cu ka phone te khi ka chiah le te ka ihnak i thla ka cam ka phone te ka chiah le mah hi na min te hin ka rel ka rel le thla ka cam ve tik ah cun ti Bawipa nih khan ti mu a sining kha a van ka hngalhter le ah ka ti ka va dawi ha mu ti ala keimah kha le vanlawng zuang ding ka si cang a keih kha ka theih ko mu mah ruang khan atu hi ka voi khatnak hal si ani zong pheh lo ti a chim ve le ti kha cucaah cun zoh hmanh u law luat ka duh tiah rawl nan ulh thla nan cam ahcun Cu ka hmun cu nanmah te nih kal lo ding kha dawkaw. Bia ning khiah hauh cu. Nanmah te nih dawkaw bia ning khiah hauh cu. Nangmah le na tuah hnga dingmi rian a um ve ee. Cucaah cun na thinlung dihlak in na ṭuanvo kha zul ve ko. Na tuah hnga dingmi cu Bawipa nih a ran an tuahpiak bak lai lo. Zohhmanh u, rawl a ul bak ko cu mu. Bawipa nih ni 14 chung rawl thlacamnak teinak a pek ko nain Bawipa nih cun vancung a rak ṭum in ti a dok bak lo kha airport ah khan. Cucaah cun Bawipa nih hin mu nangmah nih na tuah hnga dingmi kha cu vancung rak ṭum in an tuahpiak bak lai lo timi te kha tuzan zong an thazaang pek kan duh hna. Phungthluk bia dal li van kau hmanh u sih. Phungthluk bia dal li cang 14 in cang 15. Phungthluk bia dal li cang 14 in cang 15. Miṭhalo hna lam ah cun lut hlah. Miṭhalo hna lam cu zul hlah. Hrial law a cungah cun kal hlah. Pialtak law kaltak ko a ti. Kha phungthluk bia dal li cang 14 in cang 15 timi cu miṭhalo hna lam ah cun lut hlah ti. Miṭhalo hna lam cu zul hlah ti. Hrial law ti. A cungah cun kal hlah. Pialtak law kaltak ko ti. Taktak la ngaingai te cu mu hi ka zun ah hin te hi ka ṭa nih hin Bawipa nih a rak pekmi fimnak kha rak hmang seh law kha mun kha a taktak ca a pial tak ding le a hrial tak hrim ding si. A zu din in luat ka duh a ti ah khan cun ti zu dawr kha a hrial bak ding kha si mu, a pial tak bak ding kha si ko. Cucaah cun dawtmi hna, taktak cun mi kong ceih ka huam lo, mi kong ceih in luat ka duh ka duh ti lo nan ti bak cun mi kong a ceihmi hna cu nan hrial bak hau cang mu. Kha bantuk hna an umnak hmun zong nan kal tak hna bak hau cang. Mah bantuk tete ah khan zaangfah ka nawl hnga, Bawipa nih a kan pekmi fimnak hi hmang cang hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. Cu hnu ah phungthluk bia dal 27. Cuti i dawtmi hna, nan hrial lo a si ahcun na kal peng ahcun mu Bawipa si huhphenhnak ka hmuh lai ti cu i ruat bak hlah u mu. Kha hmun ah na hrial awk a simi na hrial lo i na kal awk a si lomi hmun ah na kal peng ko ah khan cu Bawipa sin in huhphenhnak ka hmuh lai ti cu i ruah bak hlah u. Tahchunhnak ah kha sinu hna ah khin Bawipa nih a ka huhphenh lai timi cu i ruah duh hlah u. Ka zaangfahnak tein phungthluk bia dal 27 cang 12. Phungthluk bia dal 27 cang 12. Mifim nih cun harnak a rat kha a hmuh tikah hrial khawh aa zuam ti. Mifim nih cun ti harnak a rat kha a hmuh tikah hrial khawh aa zuam. Sihmanhsehlaw mihrut nih cun a pah chih thluahmah ko i a hnuah aa ngaichih ti. Mah hi ka duh tuk hringhran. Mifim nih cun ti harnak a rat kha a hmuh tikah hrial khawh ai zuam ti. Mah kan nu kong te kha mu kha motor ei citnak ah khan mah bantuk mi kong ceih kha mu motor an sin i ai citmi hna kha ti an hman tikah khan makha a hmuh tikah khan ti a chiaṭha thleidannak fimnak nih khan a hrialter. Sihmanhsehlaw ti mihrut nih cun ti a pah chih thluahmah ko i a hnu ah cun ai ngaichih ti. Caan tampi ah cun hihi a ṭha lo ti kan theih ko kan hrial awk a si ti ko bu bak i kan pah chihmi khi a hnu ah cun kan i ngaichih. Aho paoh kan si ah keimah zong ka si ah mu i ngaihchih lawnglawng a tang cang. Fimnak timi cu harnak kan sin a phak hlanah cawlcangh kha a si tiah a ti. Aw, tahchunhnak ah hi bantuk hmun ah an ka sawm. Ah, ka kal ahcun hi bantuk thil a si kho ti na hngalh ahcun kha bantuk hmun ah khan cun fimnak nih cun an hrialter lai. Kha cu hnu ah zaangfahnak tein zoh hmanh u law thlacamnak lawng in a si khawh lo ning mu Bawipa nih a kan pekmi fimnak hmanh a herhnak te kan van zoh ṭi hmanh hna lai mu. Joshua dal sarih van kau hmanh u. Joshua dal sarih Joshua dal sarih caang hra in caang 11 ka rel lai. Joshua dal sarih caang hra in caang 11. Bawipa nih Joshua cu a chawnh i, Tho tuah, zeicahdah na bawh ko? Israel nih a sual cang, nawl ka pekmi hna ka biakam cu an buar cang. Pekchanhmi thil cu tlawmpal an i lak, an fir i lih an chim i an thil sinah an chiah hna. Cucaah Israel mi hna nih an ral hna hmaiah an dir kho lo. Annih cu hrawh awk thil ah khan an i can caah an ral hna hmaiah an zaam. Nan lak i pekchanhmi thil kha nan hrawh lo ahcun nan sinah ka um ti lai lo. Hika zawn ah hin ti Joshua dal sarih caang hra in caang 12 tiang ka van relmi ah khan zeidah kan hmuh khawh ti si ahcun Ai khua ah khan Israel mi hna cu an sung. Mu Ai khua ah khan Israel mi hna cu raldohnak khan an sungh tiah khan Joshua cu Bawipa hmai a bok i he tiah thla a cam. Mu an sungh ti Ai khua ah khan Israel mi hna cu an sungh tiah khan he tiah Joshua cu a bok i Bawipa sinah khan thla a cam. Cu Bawipa sin i thla a cam lio ahcun Pathian nih Joshua a ti, bok hlah a ti, tho a ti. A chim duhmi cu mah nan sunghnak hi mah nan sunghnak hi hi i hi hi tuah dingah hin thlacam selo ti kha a chim duhmi cu si. Nan sunghnak a ruang hi ti nawl nan ngeih lo ruangah si ti. Cucaah nan tuah dingmi cu nawl ngeih bak kha si ti. Tho ti ko. Nan tuah dingmi tu kha tuah u ti. Tho, nan tuah dingmi tu kha tuah u ti. An tuah dingmi tuah bak fial hna hi mu. Joshua thla cammi bak ngol ti ko cu. Tho, nan tuah dingmi um hi tuah u ti. Cucaah cun caan tampi ah cun mu dawtmi hna thla kan cam caan um lai. Bawipa nih a kan pekmi fimnak in kanmah le kap in kan tuah herhmi tuah cu a um ve bak timi hi tuzan ah nan sin ah theihter kan duhmi hna cu si. Mah kha Joshua kan hmuh cu ti Exodus zong a si ṭhiamṭhiam ko cu. Mu Moses nih a hruaimi Israel mi hna kha rili sen an ton tikah khan he tiah Moses cu thla a cam. Bible nih cun thla a cam ti lo nain Pathian nih khan Moses zeidah na au len ko a ti. Zeidah na au len ko ti. Ziah tu thla na cam. Na ṭhiang ṭhung kan ler. Kha Exodus ka van lak ta lai mu. Exodus dal 14 cang 15 nak Exodus dal 14 cang 15 nak Bawipa nih Moses cu zeicahdah na ka auh len ko? Bawipa nih Moses cu zeicahdah na ka auh len ko? Israel mi ka hmai ah kal uh ti hna ti. Zeicahdah na ka auh len ko? Zeidah ka sinah heh ti thla na cam len ko? Atu cu tuah a haumi um cang hi a ti. Mu. Tuah a haumi cu zeidah a ti? Israel mi ka hmai ah kal uh ti cang hna ti. Israel mi ka hmai ah kal uh ti cang hna ti. An tuah dingmi kha a um timi kha a chimh cu. Zeicahdah Moses na au len ko? Cucaah cun dawtmi hna, zumhnak in thla kan cam caan um lai i zumhnak in kan kal caan um ve lai. Kha Moses zeicahdah na ka auh len ko? Israel mi kha hmai ah kal uh ti hna, na ṭhiangṭhunh ka hler law rili cungah khan na kut samh tuah. Cun rili kha aa ṭhen lai i Israel mi cu rili chung khan vawlei ro in an kal kho lai ti. Hi ka hin ti Bawipa nih keimah nih rili kha ka roter lai ti bak lo cu na ṭhiangṭhunh ka hmang ti ko cu. Zeidah na ka len ko? Atu cu tuah caan si cang hi. Na tuah dingmi tuah caan si cang hi. Cucaah cun dawtmi hna tuzan zeidah chim ka duh? Thlacam caan a um, zumhnak cawlcangh caan a um. Pakhat te kan chimh hna la mu. Family pakhat kha pastor nu nih thla campiak hna le hmun pakhat an zuarmi um le aman ai deng tuk. Mah kha Bawipa nih caw u an duh piak hna a ti hna. Anmah zong kan i lawm an hei ti ko pastor nu hmai ah cun kan i lawm an ti i thlaruk chung thla an cam. Thlaruk chung thla an cam i Pastor nu nih zeidah a lawh, zeidah a lawh, nan hmun cawk ding cu zeidah a lawh tiah al ti lengmang. Thla kan cam lio si an ti peng. Thla kan cam lio si an ti peng. A donghnak ah mah hmun kha mi nih an cawk. Mi nih an cawk cu a van theih tikah cun zia mi nih an cawk cang hi te ti an ti le a zei thla pei kan cam peng ko cun ti. Pastor nu nih zia thla cu cam ding si ko nain mu nanmah lei nih khan agent te hna kha phone chawnh ding te hna zeitindah si la timi mu minung lei kap in ti tuah a herhmi kha action mu nan cawlcangh lo ti bak kha si ko cu. Atu ahcun an duh tuk nain midang nih an cawk khanh cang hna. Zeidah ka chim duh? Thlacam caan a um, zumhnak in cawlcangh caan a um. Cucaah cun thla kan cam lai. Bawipa nih a kan pekmi fimnak kha kan hman a herh tuk ve. Mi cheukhat cu thla kan cam ko, thla kan cam ko, thla kan cam lo ka ti bak lo tuzan ah hin thla kan cam ko nain Bawipa nih a kan pekmi fimnak kha hman a herh timi kan hngal bak lo. Bawipa nih a kan pekmi fimnak kha hman a herh timi kan hngal ti lo. Mah ruang cun na minung tampi hi zoh hmanh u law kan tluknak hmun ah kan tlu ṭhan lengmang ko. Hi ka zawn zong ah hin ti ko. Ai khua ah khan Israel men zong te ah Joshua cu Bawipa hmai ah khan thla cam i Bawipa nih tho tho atu i nan piah te na hi nawl ngeih lo ruangah si hi a herhmi cu nawl ngeih si ti bia kan hal tuah hna lai. Pathian nih hin thlacam ah duh deuh hnga nawl ngeih dah duh deuh hnga? Nawl ngeih. Cucaah cun khua fak pin ruat hmanh u. Cucu minung tampi cu Bible kan rel lo tuk tikah hin Pathian nih a kan pekmi fimnak hi kan hngal lo. Kan hngalh lo tikah cun hman a herhnak zawn ah khan kan hmang thiam lo. Bible kan rel lo tuk, Bible kan rel lo tuk. Bible kan rel lo tuk tikah hin Bawipa nih a kan pekmi fimnak hi kan hngal thiam bak lo. Cu tikah cun Bawipa nih a kan pekmi fimnak kha hman a herhnak zawn ah khan kan hmang thiam bak ti lo. Cucaah cun tuzan ah hin Bawipa Jesuh min thazaang pek kan duhmi hna cu ti Pathian bia zong hi kan rel tikah khin ti ki rel sawhsawh rel hna hlah usih. Ṭam halnak taktak he na rel bak a hau. Bible hi na rel bak ahcun mu thlacamnak te he zong na rel a hau. Mu Bawipa nangmah hngalh kan duh. Ka dawtmi ka pa nangmah hi hngalh kan duh ko. Mu nangmah hi hngalh chinchin kan duh ko. Na fimnak in hong ka khahter ko. Bawipa tiin ti khi Bible kan rel hmanh ah khin ṭam halnak taktak he khin Bible hi a relmi kan si a herh. Cu Pathian bia nih cun ti sualnak lam i kalnak chung zong in khan an khamh khawh lai. Cucaah cun tuzan ah hin Pathian bia zong Pathian bia caah hin a ṭam halmi zong sin hau si ti kha tuzan ah hin Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Cu biatak cu na thinlung chungah a luh tikah cun cu biatak nih cun an luhter lai an luatter lai i cu biatak nih cun mu an khamh lai. Cu biatak nih cun ṭhatlonak lam in khan mu an khamh lai. Cu lawng hmanh si lo biatak nih cun mah le mah sal sinak zong in an luatter lai. Cucaah cun dawtmi hna Pathian bia hi kan rel tikah ṭamhalnak taktak he a relmi si ko hna si timi te kha Jesuh min sawm kan duh hna. Ṭamhalnak hi kan rel tikah cu Pathian bia cu kan thinlung chungah kan luhter tikah cun ti cu Pathian bia nih cun dawkaw nifatin te kan nunnak ah khin mu sualnak kalnak ding hin Bawipa nih a kan khamh bak cu. Tahchunhnak ah hei chim ko ning law ti mi kong va chimnak cun ti kanmah chung kong chim kha ṭha deuh le ka dawt nih khin Bible pakhat te khi ti Bible pakhat te si Bible tam hmanh si lo mu Bible pakhat te khi zeidah si ti ka van rel hmanh lai mu Psalm 34 te khi si Psalm 34 te hi si le ti hi ka hin khoika dah si kha aw Aw si, hika hin cang 12 nak te khi si. Psalm 34 cang hlei nun nuam te nun le chan saupi le lunglawm te nun cu na duh maw? Na duh ahcun bia ṭhalo chim kha i sum. Lih kha chim hlah, ṭhat lonak kha hrial law ṭhatnak kha tuah u. Daihnak ka duh le na hmuh khawhnak kha fak pin i zuam timi te hi ka dawt nih ka ngakchiat ting ka zah ti. Le mi hi bia te nin lih chim lo ding ah hin mi hi bia te nih khin ka thinlung chungah khin ralrinnak a ka pek ti bak ko cu. Atu zan ah hin mu lih a chim bal lo ti cu ka ti bak lo mu. Lih a chim bal lo ti cu ka ti bak lo. Nain hi Pathian bia te nih hin lih van chimnak ding hmun hmanh ah khin hi Pathian bia a chung i a ummi nih khan a khamh ti kha chim ka duhmi cu si. Cucaah cun dawtmi hna, hi na chung i ummi Pathian bia nih hin sual duhnak zong in an kilven lai i sualnak chung zong in an khamh khawh. Cucaah cun Pathian bia hi kan rel te ṭamhalnak hi rel hna usih law hi Pathian bia hi kan thinlung chungah luhter ko hna usih timi te kha ti Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Kha zoh hmanh u law Pathian sin a rami fimnak nih cun sualnak in an zamter ko lai cu. Ah, ka van chim rih manh lai mu. Anih le kei kha kan i deih lo cu ti, ai duh ai ummi kan si lo cu mu. Bawipa nih a chon i ai ummi kha kan si cu ti. Kei kha Dallas ah ka um. Anih kha Maryland ah um i hmanthlak ah khin ai tong ding kan si. Zeidah si kha ka dawt hman kan i thlakmi kha? Pa Biak nih a kan thlakmi kha engagement photo ka zong kha ka thei lo, sorry, ka vei thla phot ve ko. Engagement photo ka ai thla ding kan si le mah khan a ka timi cu ka dawt a ka ti hawi ka ti ah vei vei mu a ka ti aw te hika hika dirhmun in cun hei tuah ko si lo te ah vei khi na hmai zongah na cal zong kan hnam duh la lo mu a ka ti. U kan hnam duh la lo a ruang cu ti ma khi khi ai um ding kan si ko e, ai um ding bak kan si cang cu mu. Sinain ti ma na cal le na hmai khi kan hnamh mi nih khan khi sualnak chung zong ah khan a kan luhter khawhmi si caah khan mu mah bantuk ah khan a a zia a ka duh lo hi te, a ka daw lo hi te ti bantuk hin na ruat la lo ti khin a ka ti. A ka ti tik ah keimah zong nih ka timi cu oh ya mah ruahnak a neihmi cu ya khi Pathian a ṭih hi teh timi te kha mu a chungah pei Pathian bia um le Pathian bia nih hin a vennak pei a si hi timi kha keimah zong nih khan ka van hmuh tikah kei zong kai lawm tuk le a si tuk he ti, keimah zong a si tuk hme te tiah khan ka ti le kai chim duhmi cu ti ni nah hin mu kan thinlung chungah Pathian biatak hi a um ahcun cu biatak nih cun sualnak tuah ding tiang hmanh khin a kan kham kho ti kha ka chim duhmi cu si. Mah cah cun biatak hi ṭam hal hna usih law Pathian bia kan thinlung chungah luhter ko hna usih ti kha tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Dawtmi hna, Pathian rami fimnak nih cun sualnak in an zamter lai. Pathian rami fimnak nih cun lam ṭhalo kalnak ding in khan an kham lai. Pathian nih a tuah awk a simi cu zumh awk tlak tein a tuah ko lai. Nangmah le keimah zong kan tuah hnga awk a simi te kha zumh awk tlak tein tuah kha i zuam ve ko hna usih. Pathian cu minung bantuk lih a chimmi Pathian si lo. A chim cangmi cu a tuah hrimhrim ko lai caah khan tuzan ah hin Jesuh min sawm kan duhmi hna cu, thazaang pek kan duhmi hna cu thla kan cammi tiang lawng a za lo. Pathian nih a kan pekmi fimnak kha kan hman a herh tuk ve timi te kha tuzan ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Kan dihlak te caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.